On tavattoman tärkeää oppia ikään kuin näkemään Jeesuksen sellainen sydänlyönnit. On ääretult oluline ja tähtis õppida nägema justkui Jeesuse südamelööke. Semmoisina kun ne näkee, niin kaiken muun mitä hän sanoo ja tekee, niin se niin kuin näyttäytyy semmoiselta. Kui õppid neid nägema, siis kõik muu, mida sa kuuled ja näed ja vaatad, siis hakkab paistma siis selle valguses. Te tiedätte, jos isä on vihainen. Te teate, et kui näiteks isa on vihane, Jos isä rankasee ja on vihainen ja on vaativa ja aina kiukkunen. ja kui isa on selline vihane ja tige ja karistab ja ta nõuab ja ta on aina justkui siuke kibestunud. Ja jonain päivänä Ja ühel päeval hän tulee kotia, tuleb koju, hänellä on karkkipussi tal on kommikott ja hän haluaa antaa niitä lapsille. ja tahab lastele kommi anda Ja saata tuu istuu tänne isän syliin. ja ütleb, et tule istu siia isa sülle, Lapsi pelkää koko ajan. siis laps kardab kogu aeg. Vaikka hän saa mitä hyvää. Aga ta saab midagi head. Ja vaikka hän pääsisi lähelle isää. Ja ta sai nagu isa lähedale, Hän pelkää. aga tegelikult ta kardab. Miksi? Miks? Hän on nähnyt isän todellisen sydämen. Sest ta on näinud oma isa tõelist südant. Hän koko ajan on epävarma. Hän ei uskalla luottaa siihen hyvyyteen, koska ei tiedä, mitä sieltä loppujen lopuksi tulee. Ta justkui on kogu aeg nagu ebakindel ja ta ei usalda seda, mida ta näeb, ja sest ta ei tea, mis sellest lõpuks võib välja tulla. Tai sitten jos on lempeä ja semmoinen rakkaudellinen isä. Või kui siis on jälle selline soe ja väga armastav isa. Aina kun lapsi tulee kotia, hän tietää, että siellä on turvallinen ja hyvä olla. Siis alati, kui ta tuleb koju, siis laps teab, et seal on turvaline ja hea tema lähedal. Ja hän tietää, että aina hän uskaltaa isän ja äidin luokse mennä. Ja laps teab, et alati võib isa ja ema juurde minna. Ja jonain päivänä isä suuttuu. Ja ühel päeval see isa ärritub Se suuttuu sen lapselle. ja ta pahandab selle lapse peale, Lapsi on ihan kauhussaan. siis laps ehmatab ära. Ja sitten se isä niinku tajuaa, että voi ei, mitä minä teen. Ja siis isa saab aru, et oi, mida ma olen teinud. Ja sitten se sanoo, että anna anteeksi, tuu mun syliin. Ja ta ütleb, et anna andeks, et tule mu sülle. Lapsi menee, Siis see laps läheb eikä pelkää. ja ta ei karda. Miksi? Miks? Se on oppinut näkemään sen isän todellisen sydämen. Sest ta on õppinud ära tundma ja nägema oma isa tõelist südant. Ja se kuva, mikä meillä on siitä isästä, se ratkaisee, miten me suhtaudumme sen käyttäytymiseen, sanomisiin, tekemisiin. Ja see tunne või see pilt, mis meil on sellest isast, siis paneb paika ja määrab ära selle, kuidas me käitume, mida me tunneme ja kuidas me suhtume oma isast. Jos meillä on Jeesuksesta semmoinen pelottava, julma, kyttävä, rankaiseva kuva. Kui meil on ka Jeesusest selline hirmutav ja karistav ja selline külm ja õudne pilt, Ei me koskaan uskalleta rakastaa häntä. siis me mitte kunagi ei julge teda armastada. Se kuva, mikä minulla on, se ratkaisee minun suhteeni häneen. See pilt, mis minul on, see paneb paika ka minu suhte temaga. On aivan eri asia olla uskossa pelosta, pelon tähden. On kaks täiesti erinevat asja olla usus siis suurest hirmust või hirmu pärast Tai rakkaudesta. või armastusest, Rakkauden tähden. armastuse pärast. No aivan eri juttu. Need on kaks eri asja. Ja nämä uskovatkin näyttää ihan erilaisia. Ja need kaks usklikku paistavad välja ka täitsa erinevad. Koska se näkyy heissä. Sest et seda on näha nendes. Siksi minä pidän niin tärkeänä, että te näette, mitä Jeesus itse sanoo. Sellepärast on minu jaoks nii oluline, et ka teie näeksite, mida Jeesus ise endast räägib ja enda kohta ütleb. Yksi kaikkein tärkein puhe, mikä meillä Raamattuun on, Jeesuksen puhe tallennettuna, löytyy Luukkaan evankeliumista luvusta 4. Üks kõige tähtsam kõne, mis meil piiblis on salvestatuna, selle me leiame Luuka evangeeliumi 4. peatükist. Sieltä jakeet 16 ja jakeeseen 22. Salmid 16-22.
Jeesus tuli ka Natsaretti, kus ta oli üles kasvanud ja läks oma harjumust mööda hingamispäeval sünagoogi. Ja kui ta tõusis lugema, anti tema kätte prohvet Jesaja raamat. Ta rullis raamatu lahti ja leidis koha, kuhu oli kirjutatud: Issanda vaim on minu peal. Seepärast on ta mind salvinud, ta on mind läkitanud kuulutama vaestele rõõmusõnumit, kuulutama vangidele vabaks laskmist ja pimedatele nägemist, laskma vabadusse rõhutuid, kuulutama Issanda meelepärast aastat. Ja keeranud raamatu kokku, andis Jeesus selle sünagoogi teenri kätte ja istus maha. Ja kõikide silmad sünagoogis vaatasid ainiti teda. Tema hakkas neile rääkima: täna on see kirjakoht teie kuuldes täide läinud. Ja kõik tunnustasid teda ja imestasid, et tema suust tulid sellised armusõnad. Nyt jos minä opettasin vaikka tulevia pappeja teologisessa tiedekunnassa. Kui näiteks kujutame ette, et ma praegu õpetaksin tulevasi kirikuõpetajaid siis teoloogia osakonnas, Mä käyttäisin puoli tuntia tai tunnin siihen, siis ma kasutaksin pool tundi või koguni tunni selleks, että mä osoittaisin, että miten voidaan todistaa, että nämä on Jeesuksen sanat. et kuidas me võime tõestada seda, et need on Jeesuse enda sõnad. Mutta mä en teidän kanssa siihen lähde. Aga teiega ma seda praegu ei tee. Mutta minä uskon syvästi, että nämä on Jeesuksen sanat. Ja mulla on tietoa myös, miksi minä voin uskoa. Ja ma usun sügavalt, et need on Jeesuse sõnad ja mul on ka teadmisi selle kohta, et ma võin sellesse niimoodi uskuda. Mikä on meille tärkeää? Aga mis on meile tähtis? Se, mitä Jeesus sanoo. See, mida Jeesus ütleb. Synagogassa luettiin joka sabatti 7 raamatun tekstiä, vanhan testamentin tekstiä. Siis synagoogis loeti igal sabatil 7 pühakirja teksti. Ne oli ennalta valittu ja määrätty ihan niin kuin meidän luterilaisessa kirkossa on joka sunnuntai tekstit etukäteen määrätty. Ka need olid ette määratud, nii nagu meil Luteri kirikus tänapäeval on tekstid ette antud. Ja syy on se, että tällä tavalla käydään läpi koko Jeesuksen elämä ja vanhassa juutalaisilla käytiin koko niin kuin alkaen aina Egyptistä luvattuun maahan. Ja meie kirikus on see põhjuseks, et siis on kindel, et käiakse läbi kogu Jeesuse elulugu ja tol ajal oli oluline, et käidaks läbi siis kogu Iisraeli rahva tulemine Egiptusest kuni siis tõotatud maani. 7. lukijan jälkeen, jos joukossa oli joku arvostettu, huomattava henkilö, Kui selle peale seda 7. kirja kohta, siis rahva hulgas oli keegi väärikas või selline tuntud isik. hänelle annettiin puheoikeus. Temale anti justkui siis kõnevoor. Ja hän itse sai hakea raamatusta, se oli tänne kirjakääröstä, sai hakea sen kohdan, mistä hän haluaa puhua. Ja siis ta sai ise valida ja sellest rullraamatust siis pühakirjast valida ja välja rullida selle oma kirjakoha, millest ta oleks tahtnud rääkida. Ja näin Jeesus teki. Ja nii Jeesus nüüd tegi. Hän etsi sieltä Jesajan kirjan 60. luvun jakeet 1, 2 ja 3. Ta otsis üles sealt need Jesaja kirja 60. peatüki salmid 1, 2 ja 3. Ja sitten hän piti saarnan. Ja siis ta pidas jutluse. Ja hän sanoi: Ja ta ütles: minä olen tämä mies. Mina olen see mees. Se oli se saarnan sisältö. See oli kogu tema selle kõne sisu. Hän luki ja sanoi: Herran henki on minun ylläni. Ta luges ja ta ütles, et Issanda vaim on minu peal. Sillä hän on voidellut minut. Ta on mind võitnud. Hän on lähettänyt minut julistamaan ilosanomaa tai evankeliumia. Ja mind läkitanud kuulutama siis rõõmusõnumit, evangeeliumi. Sitä hän sanoo kenelle. Ja keda ta ütleb seda? Kellele ta ütleb seda? Ja jälleen, jos me nyt oltaisiin teologisessa tiedekunnassa, Ja kui me oleksime nüüd jälle seal teoloogia asutuses, niin me käytäisiin tarkkaan läpi, että miten tämä Luukkaan evankeliumi kohta poikkeaa Jesajan kirjan kohdasta. siis me vaataks väga sügavalt ja uuriks seda, et kuidas see Luuka evangeeliumis, mida me lugesime, see kirjakoht erineb siis sellest, mida Jesaja on oma raamatus kirjutanud. Meillä lännessä ajatellaan, että tämä on epätarkka lainaus, joten tämä voi olla, että tämä on epäaito.
Siis kui me vaatame, et see, kuidas see on siis viide, kuhu Jeesus praegu viitab, et see erineb sellest originaalist, siis meil siin lääne kultuuris arvame, et see on põhjus väita, et see ei ole originaali pealt võetud. Se on pikkusen erilainen kuin se Jesajan kirjan kohta. Ta on erinev veidike kui see Jesaja kirja kohta. Mutta juutalaiset, jotka tuntee juutalaisuuden, Aga juudid, kes tunnevad siis juutlust, niin nämä oppineet sanoo, että se tapa, miten tämä on lainattu Jesajasta, osoittaa, että vain syvästi oppinut juutalainen rappi on voinut tehdä noin. siis nemad ütlevad seda, et see, mil viisil Jeesus seda tsiteerib, siis see on võimalik ainult sellisele juudi rabile, kes on väga sügavalt Jesaja raamatut õppinud. Ainult nii võis Jeesus seda sellisel viisil tsiteerida. Ne eroavaisuudet, ne ei ole sattumanvaraisia, vaan on tietyn lain alaisuuden ja lain mukaan just poimittu ja sanottu. Sest et need ka erinevused, mis seal sees on, need ei ole juhuslikud või kogemata, vaid need on väga teadlikult sinna just paigutatud ja tahtlikult siis neid nüansse välja toodud. Täällä on näitä teologia, niin on pikkusen pakko puhua tämmöisiä. Ja kuna ta tunneb siin teoloogide lõhna läheduses, siis tal on kohe peaaegu kohustus sel viisil natuke rääkida. Mutta mitä Jeesus sanoo? Aga mida Jeesus ütles? Tai Või mitä kansa kuulee hänen sanoo? mida see rahvas kuulis, et Jeesus ütles? Miten ne ihmiset, jotka istuu siinä aika pienessä synagogassa siinä ympärillä, ne istuu Jeesus niiden keskellä ja Jeesus puhuu, niin mitä nämä, jotka istuu siellä seinän vierellä, mitä ne kuulee? Võime ette kujutada seal väikses sünagoogis istudes need inimesed, kes seal seina ääres istusid ja seal ümberringi olid, kui nende keskel seisis Jeesus ja Jeesus rääkis, mida nad kuulsid, et Jeesus neile ütles. Jeesuksen aikana siis synagogassa oli yhtä aikaa miehet ja naiset, ne oli siellä sekaisin. Ja Jeesus ajal seal sünagoogis olid siis mehed ja naised, olid korraga segamini. Temppelissä ne oli erotettu. Templis olid nad eraldatud. Nyt ne istuu tässä. Aga praegu nad istusid kõik koos. Ja kuunnelkaa, mitä ne kuulee. Ja kuulake nüüd, mida nemad kuulsid. Herran henki on minun ylläni. Issanda vaim on minu peal. Hän on voidellut minut. Seepärast on ta mind salvinud. Hän on lähettänyt minut julistamaan evankeliumia köyhille. Ta on läkitanud mind kuulutama evangeeliumi vaestele. Pysähdytään tähän. Jääme korraks seisma. Hebrean kieli on siitä hauska kieli, että se on semmoinen kolmisointukieli. Siis heebrea keel on selline huvitav keel, et ta on just kui kolm kõla keel. Kun siinä on yksi sana, Kui seal on üks sõna, siis tarkoittaa kolmea asiaa useimmiten. see tihti tähendab kolme erinevat asja. Ja kun se on meille käännetty sieltä, Ja kui see on meile tõlgitud siia, niin sitä on otettu vain yksi merkitys, kun ei voi Siis- kääntää kaikkea yhtään. siis meile on tõlgitud nendest ainult see üks tähendus. Se otetaan se päämerkitys. Võetakse see peamine tähendus. Mutta ne, jotka ymmärtää sitä kieltä ja kuulivat sen siellä, Aga need, kes mõistavad seda keelt ja saavad aru ja kuulasid seal seda, ne kuuli kolme merkitystä. nemad kuulsid kõiki neid kolme tähendust. Ensimmäinen on köyhä. Esimene on vaesed. Mutta se ei tarkoita vain tämmöistä niin kuin rahaongelmassa olevaa, See ei tähenda siiski ainult nagu raha siukses probleemides vaevlevat inimest, vaan se tarkoittaa niiden kielessä sitä, että heille köyhä on pelastukseen kelpaamaton. Nende keeles see tähendas seda, et vaene tähendas seda inimest, kes ei kõlba päästmiseks, Joka ei täytä niitä uskovaisen mittoja. kes ei täida neid uskliku nii-öelda nõudeid. Ne on niitä, joille seurakunnat ja johtajat uskovat sanoa, että ei tommoinen, että sä et voi olla tommoinen. Need on need siis, kellele koguduse juhid julgevad öelda, et ei, et sina ei kõlba, sellepärast, et sa oled selline. Ne on niitä, jotka koko ajan tuntee sisällä, että ei minusta ole, mä en täytä näitä mittoja. Mä oon niin syntinen, siis mun ajatuksetkin on jo niin kammottavia, jos joku näkisi. Niin Siis need on need inimesed, kes ka ise tunnevad, et enda sees tunnevad seda, et mina ei sobi siia, ma olen nii patuna, isegi minu need mõtted minu sees on sellised, et parem kui keegi neid ei kuule ja ei näe. Jeesuksen aikana ne oli niitä, jotka ei pystynyt täyttämään niitä lain vaatimuksia, mitä laitettiin. Jeesuse ajal need olid need inimesed, kes ei suutnud täita neid seaduse nõudeid, mis olid ette kirjutatud. Niitä oli yli 3700 lainkohtaa, mitkä olisi pitänyt täyttää. Neid oli üle 3700 erineva seaduse, mida oleks tulnud täita.
Eli ne oli pelastukseen kelpaamattomia. Ehk siis need olid need, kes ei piisa või ei kõlba päästmiseks. Mitä Jeesus sanoo? Ja mitä siin Jeesus ütleb? Minä olen tullut, että te, jotka ette kelpaa ja joita ei hyväksytä pelastukseen, minä olen tullut pelastamaan teitä. Jeesus ütleb just seda, et mina olen tulnud, et teie, kes te ei kõlba päästmiseks, kes te ei täida neid norme, et teid päästä. Juutalaisessa laissa oli oikein määritelty, ketkä ovat tämmöisiä pelastuksen kelpaamattomia köyhiä. Ja juutide siis seaduses oli justkui määratletud ära juba, et kes need on need päästmiseks siis nagu kõlbmatud. Niillä on 5 erilaista luettelua, jossa sanotaan, ketkä ovat näitä kelpaamattomia. Meil on 5 erinevat loettelu tehtud selle kohta, et kes need on sellised inimesed. Ja niistä 5 3 mainitaan paimenet. Ja nendes 5 dokumendis 3 mainivad ära siis karjaseid. Paimenet olivat pelastuksen kelpaamattomia. Miksi? Karjased olid need, kes ei kõlvanud päästmiseks. Miks? Ne oli juutalaisia, Nad olid juudid, mutta ne ei kelvannut. aga nad ei kõlvanud. Miksi? Miks? Ne teki sapattina töitä. Sest nad sabati ajal töötasid. Ne paimensi sapattina lampaita. Nad ju karjatasid sabati ajal lambaid. No kenen lampaita ne Aga paimensi? kelle lambaid nad karjatasid? Pääasiassa niiden ylipappien No, lampaita. peamiselt nende ülempreestrite lambaid. Koska se oli niin valtava bisnes siihen aikaan, että se oli niinku sen temppelipapiston hallussa. Kuna see kõik oli nii tohutu suur business, siis seda justkui haldasidki need templi preestrid. Kysymys. Küsimus. Joulun alla. Jõuluajal. Kenelle enkelit ensimmäisenä ilmoitti, tänään teille on syntynyt vapahtaja? Kes olid need, kellele ingel esimesena kuulutas, et täna öösel on teile sündinud päästja?